А вот как комментируют соглашение по определению границы между Ингушетией и Чеченской Республикой жители региона. Тахан определение границы, любой субъект, государственный субъект должен иметь собственные границы. Из вайна массанена ховш да. И ер проблема тахан латташ я, определение границы йоацаш я. Тахан хьаэтта проблема яцар. Это ещё к образованию республики надо было точно определить границы. Хоть чеченцы и являются и нашими братьями ба уж, вай вежарий ба, вай вежарий бале, любой, вай дукха наха дийца ма дийцадий ер. МоллагӀа волча сага юкъе, вежарашта юкъе определённый граница хила еза. ТӀаккха тахан республика хьаяьча хана 92-м году хӀирашцара яр, нохчашцара яр, вай точно определить яь граница дӀахоадаь хиннадаларе, тахан ер вай проблема хьаоттаргьяцар. Тахан ер латтача проблема вай массане сваливать деш я на руководство республики. Тахан ер царна сваливать де дезаш дац вай. Это не ихняя вина. Ихняя вина, если есть, а за то, что они взяли за эту проблему, решение этой проблемы. Хьае а определённые границы йолаш йолаш, юридически любой юрист хьадда вайга, субъект должен иметь собственные границы. Тахан ер граница латтача хӀама. И массоча укх гӀулакха выступать деш саг дар аз. Ше дувцаш дола къамаьл, къонахчо дувцаш дола къамаьл ший къонахчунга хьежжа хила деза, ший меттига хьежжа ва къонах. Къамаьл эзделца хила деза, гӀулакхаца хила деза, вайнаьха Ӏаьдалах хила деза. Ше долаш дола хӀама, нагахьа санна ший саго саг оалаш дола хӀама, къонах къонахчунна дувцаш дола къамаьл юхь-духьал дӀадувцаш хила веза. Лачкъа Ӏохайна гаьнара дувцаш хилац къамаьл. Тахан хьа дӀаэш любой чо ховргда ма дий из. Уж дӀабаха а бахе, за границу баха Ӏа ховш, Россе гаьна дӀаболх. Уж дӀабаха а бахе, тахан тхо мо долаш кегийча наха дусцар. Со ала йиш йолаш ва, именно сона дисса-дисса, дий, со мо долаш кегийча наха дисса-дисса, ер проблема решать яьй оаха. 90, ер республика хьаяьча хана яй, ер республика хьаяьча хана хӀанз цу бӀаргагуча наха ховргда ма дий, зарплата доацаш, ший форма ийца-ийца, ППС служить деш, кегий нах, хургдий зарплата аьнна дӀахатта доацаш хеташ, служить деш, ер республика лораеш хьабаьхкаб уж. Уж тахан болаш ба уж кегий нах. ТӀаккха из мо ер республика лораеш, оаха 17-18 шера служить даьд аз. Окопа чу ваьгӀав со, ер республика лораеш. Цудухьа тахан вайна ха деза, вай паргӀата вай Ӏохайшача хана, ер хӀама кега ца деш, араваьнна хӀанз митинг е, палками размахивать де, решить дац проблема. Проблема решить ду, ший раьза воацача саго Ӏоязду, Ӏа ма яздинге, ший старейшина ва, старейшина хьалваха главайца къамаьл дувц, иштта цивилизованным путём решать де деза проблема. Нельзя вот так вот расшатывать ситуацию. Массаволча сага дар аз. ХӀанз тахан КорзагӀбенна лелаш ма бий, мохк дӀабеннабий, границаш хийцай яхаш. Цу КорзагӀа ма ваьннача сагот мел даьча дар аз. Сиха ца луш, сабаре волаш, ше фу йоах ховш, шоай боккхагӀчар, шоай тайпан боккхагӀчар яхар деш, ший республика яхар деш хила веза саг. ХӀама хоададара, из мо йола вопрос да хӀанз вай лоалахой, вошал, вай вежарий мо алий массахана, хьона бусалба вежарий да вай, цӀийгӀа вежарий да вай аьле. Укхаза нанас веший вешийца хьона ший граница определить де, бӀоагӀа бе, карт хье дӀавода саг. Из дечул тӀехьа мара на уровне, достойный уровень отношений развиваться дац. ХӀама приостановленный латт. ЦӀена юкъера дар латт, тӀаккха цу къаманцара дар иштта мара хила йиш йолаш дац из. Цо пайда хьабой, цу границаш определить деш, цо пайда хьа а бергба, из даь хиннадаларе халт хургбар, хӀана аьлча пайда наха хьабеча хургба из пайда хьона. Ший-ший хӀамаш хул из пайда хургбар, хьадеча хул из хьона. Я думаю, хьона цо пайда баргба, цунна хӀама хьанийсалургда, мнени елчар хӀама юха соцаргда, хьаметтадоагӀаргда, ца кхетар кхетаргва, харцвар харцваргва, бакъвар бакъваргва, харцвалар, цунна хьо харц хиннав аьнна дов де йиш яц, ший мнени ма ювций саго. Ну, цу вопросах, я думаю, цо хьона ши-кхо къаман пайда хургба. Паччахь воацаш паччахьа кхале хилац, паччахьа кхале хьахинначул тӀехьагӀа граница йоацаш хилац. Е лаьтта хьада, укх лаьттан аз доал дергда, укх лаьттан Ӏа доал дергда аьнна, шоайла дӀа-хьа къоастам беш мара граница хьа ца йича хила йиш йолаш дац из. Государство не может состоять без границы. Ну, из вайна ца хилча бакъахьа хете, тахан укх дунен чу латта система диктовать еш я уж хӀамаш, вайна ца хилча дергдолаш дац уж. ЛадийгӀад аз внимательно сийсара главас дийцача къамаьлага. Цул тӀехьагӀа хьона, цул хьалха да Беков Сараждина къамаьл деш, цунга ладийгӀад аз, Къоастой Ӏийсай къамаьлага ладийгӀад аз. Цу мо болча къонахаша хьона, сона моттац уж хьона ради чего-то харцлургбар аьнна. ТӀаккха из доацаш, цу юрта бахача нахага сийсара ладийгӀад аз телевизора чу. Цу юрта, цу мехкара хьабаьннача нахага ладийгӀад аз, уж къамаьлаш хьадувцаш ба. ТӀаккха цар йоацаш йола вопрос, сона яц цига вопрос, сога хаьттачул тӀехьагӀа нийса хьадаь хӀама да. Субъект йолаш я, субъект ший цӀи йоаккхаш йолаш я регионо граница хила еза царна юкъе. ТӀаккха тахан вай республика дӀаэтташ да хӀама паччахьа доагӀаш а да из. Герой России волаш, генерал волаш, Эггара сий долча наха юкъе сий долаш волаш, вагӀаш вола саго тахан гӀалгӀай хӀама ӀотоӀадаь, кхыча къаман сага хӀама хьалийда аьнна, цхьан секунда из укх мехка хьадувцаш уйла хиннаяц са. ХӀана хиннаяц, аз 8-12 шера Ӏаьдала болх баьб. Вай республике лаьтта обстановка ховш ва, геттара чӀоагӀа ховш ва, нах мишта лелаб хов, мел наха зе хиннад хов сона. ТӀаккха, пример, тахан дӀа Ӏохайшад, хьежалаш дукха хӀама да республике. Граница хьанна еш я нохчашца? Из граница ца хинначул тӀехьагӀа, мичахьа дӀаволалу хьо, мичахьа кхоачалу хьо, хьай лаьтта хьона ца ховш хинначул тӀехьагӀа, мишта мала вахар да из? Определение границы даёт, в общем, определение народа. Как бы это ни было, границы должны быть. Без границ народ не бывает. Это же неопределённость даже. Я, в общем, удивлялся до сих пор, как даже это так, как это у нас в народе говорится, без границ не может быть. Это в советское время было такое определение, что наш адрес не дом и не улица, а Советский Союз. Вот так же и мы жили без всяких границ. Но хорошо, что мы понимали друг друга с соседями, народами, и руководители наши понимали, и щас поняли, и пришли к правильному выводу. Я думаю, что это будет всё нормально.